Rofik, aiyédde háilla añáttu eskúlot zaite mon noór. Hísaf añálla bicí muckil. Añáttu hísaf gorá sári diya foribóu. Házara, yían nohoiyó, cóbe cóme hísaf muckil, mogor tuáñttu hísaf gorá sári nodiya foribóu. Mogor hísafor mazé aññí gom noói. Tuáñttún sobor gorá foribóu. Tuñí zeto todaruki goríba, eto hísafot bála óiba. Aiyó, górot zaiyói. E Rofik, e Házara. E Nurali dada, one ki banon de? Aññí ekkán cokól goijjá no banaidde. Aññí yar age endilla no honódin no dekí. Yían ekkán Arkanor rewazi no, e no yían estemal óil. Mone mone eteraz goijjá ekkán kissár mazé. Ítare sintóu de zailla hísafe ze honódin mas no dóre. Keéngorí ezzon zailla óibo ze honódin mas no dóre? Aññí tóile tuáñráre kissagán hoói. Boóut bosór age Arkanor ekkán gurá farat mazé uggúa zailla tákitou. Zailla uáiye foittó din mas saitó zaitou, mogor honódin kissú nofaitou. Mogor íte mas sá sári nodil. Íte zaintou dé honó eddin mas faibóu. Mas faibóu de yían yó goi keéngori zaintou? Ítar bafó ezzon zailla accíl. Íte hámicá mas saitó zaitou. Íte hámicá mas saitó zaitou endilla zagat, zeçé ítar bafe hoóil ítare zaibollái. Baác thaimot mas nofaitou. Mogor íte mas sá sári nodil. Foittó din háli zar loi górot táitou. Farailla ókkolé ítare téceraitou. Tuñí zailla noó, tuñí uggúa dó mas dóri nofaró. Tuáñttu mas sá sári diya foribóu. Tuñí honódin kiccú dóri nofaribá. Mogor zailla uáiye honódin mas sá sári nodil. Ekdinne farar mazé bodda rat óil. Két kola beggún fuk-zuk ói luksán gorí félail. Éçe honó zon no accíl, éçe honó hána no accíl. Manúic zonottú bicí búk lagi giyél goi. Eén cómot zailla uáiye ítar nogár loiyóre neellíl. Íte ítar zalgán mazzíl, daáse entezar gozzíl. Atíkka ítattú mone óiye dé zalor mazé kissú baijjé fólla. Ítattú uggúa mas fozzíl. Cúdu uggúa mas noó, ítattú zal furaiyá mas fozzíl. Héçe boóut bicí mas accíl. Ítattú baárgua zailla ókkolóre modot laiggíl. Íte guñça farat hábai fare dé duún mas fail. Zailla uá ekzon baríng manúic accíl. Aññí e nougán banaidde maállar manúic ókkolóre monot gorái dibollái. Endilla dinó aitó fare zeéñtte añára mas nofaiyúm. Mogor añáráttu mas sá sári nodiya foribóu. Óitou fare aiyédde háilla zal furaiyá mas faiyúm. Cabac, yían ekkán barík kissá. Yíane añáre añár hísafor hotá monot gorái de. Añáttun sobor gorá foribóu dé, mojbutor sáte ham gorá foribóu. Añára Ruáingga rosómot kissá honnán bicí kimoti rewaz. Kissá ókkol fúnaile gura boiccá fuain ókkolóre zosbala gorít fare. Ar añára rosóm rewazoré tikai rakíte modot goré. Aññí e kisságanottu boóut bicí cíkki. Aññí aró cíkki añára Ruáinggar rewazi noór babot. Aññí aiyédde háilla fán entezar gorí nofarí, tuáñttu aró kissá fúnibollá. Aiyó, Házara, górot zaigói.